Hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Ve, demek, kelecek yarım saat devamında biz eñ aktual meseleler aqqında laf etmege, muzakere etmege planlaştırdıq. Hususan, bu bölügimizde biz Qırım, Qırım ve onıñ etrafında yüz bergen soñki haberler aqqında muzakere etecekmiz. Lâkin, Ukrainada daa çoq böyle muzakere etilgen müim meseleler sırasında bu, elbette ki, Yuqarı Şurada alıp barılğan şimdi diñlevler, çünki Yuqarı Şuranıñ profil komiteti, malüm olğanı kibi, topraq meseleleri boyunca toplaştı ve topraq meselelerini muzakere etmege planlaştırdı. Demek, bu meseleler o qadar müim oldı ki, tünevin olsun, bugün bu komitette bir çoq davalar Halq ve millet vekilleri arasında yüz berdi. Hususan, tünevin, er keske malüm olğanı kibi, Ukraina Yuqarı Şurası yanında faaller narazılıqlarını bildirip, Yuqarı Şura yanına çıqtılar ve, demek, anda protesto aktsiyası teşkil etildi. Halq ve millet vekilleriniñ asılında aytqanına köre, çünki olarnıñ fikirleri de bir-birinden ayırıldı, malüm olğanı kibi, demek, monobolşinstvo-nıñ temsilcileri, hususan Sluga naroda firqasınıñ temsilcileri bu topraq satıluv işini tezden yapmağa istey, tezden bu topraq bazarını açmağa isteyler ve, demek, bu qanun leyhasını atta yarın baqacaqları aqta planları olğanını bildirgen ediler. Demek, başqa firqalar da bunen razı degiller ve başqa firqalar da işte bu meseleni şimdi baqmağa kerek olmağanını aytıp berdiler ve, demek, bu mesele esasında çoqusı problemler yüz berdi ve provokatsiyalar olğanı da uquq qorçalayıcı organlar tarafından bildirildi. Yuqarı Şurada bizim mühbirimiz Milena Amidi çalışa. Milena, selâm aleyküm, haberler neden ibaret, tarif et. Aleyküm selâm, Gülsum. Важко описати буде мені словами те, що відбувається сьогодні на аграрному комітеті, однак я спробую. Про що проголосували? Отже, 23, 24, 26 та 27 грудня таки працюватиме аграрний комітет. І це насправді єдине рішення, яке таке досить важливе сьогодні прийняли. Йдуть протягом вже години як голосування за поправки. Однак голосуванням це назвати важко, тому що після півторагодинної перерви, під час якої роздрукували абсолютно новий, за словами Батьківщини, проект закону про продаж землі, почали йти по правках, і Батьківщина виступає яро проти, каже, що вони просто новий законопроект отримали на руки і треба хоча б мінімум добу, аби ознайомитися з усіма правками. Кажуть з ОПЗЖ, що виконали більш ніж 2400 правок. І наразі у цьому законопроекті замість 4600 приблизно ще 2300 залишилося. Цікаво, що написано, от автор правки у цьому документі написаний, і одразу праворуч в колонці написано відхилено цю поправку чи таки ухвалено. Батьківщина виходить, якби могли, кажуть, заблокували б трибуну, однак вони підійшли до Миколи Сольського от разом і заважали роботі комітету, однак Микола Сольський продовжував засідання. Були й вигуки, навіть ми чули лайки просто і обурення депутатів, однак нічого не заважає проводити Миколі Сольському, голові аграрного комітету, проводити це засідання. Юлія Тимошенко вже наполегливо каже, що це засідання незаконне, що не мають права вони розглядати, взагалі йти по цим поправкам. Навіть ми бачили Давида Арахамію, який прийшов буквально на 2 хвилинки приблизно, подивився на ситуацію і пішов. Тобто ми не знаємо, на що він приходив, він нічого абсолютно не казав. Тож вимагають навіть створити робочу групу, аби таки ознайомитися з цим законопроектом. Однак взагалі ніякі заклики ОПЗЖ, Батьківщини, Європейської солідарності не діються наразі на голову комітету, і він продовжує засідання, не дивлячись ні на що. А тут дуже гучно було, просто дуже. І я думаю, що от перерва наразі триває і вже має закінчитися. Деякі депутати поки що роздають коментарі. Продовжиться засідання, і тут буде не менш гаряче, і навіть ми не знаємо, о котрій взагалі зможуть розійтися наші депутати, готові навіть до ночі просто відстоювати позицію ні продажу ринку землі. От такі справи, Гульсум. Çoq sağ ol. Bu bizim mühbirimiz Milena Amidi edi. O, Ukraina Yuqarı Şurasında çalışa. Demek, anda millet vekilleri topraq bazarı açılması meselesine kirsetilgen deñişmelerni baqalar ve onlar içün rey bermege planlaştırdılar. Lâkin, körgenimiz kibi, davalar da anda mevcut. Yani ATR telekanalı bu davalarnı taqip ete, elbette ki, ve kelecek yayınlarımızda daa tafsilâtlarnı aydınlatacaqmız. Studiyamıznıñ musafirini endi qarşılamağa, taqdim etmege azırım. Qırımtatar Milliy Meclis azası, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender Beybariev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Aleyküm Eskender selâm, ağa. hoş buldıq. Aqşam Nasılsıñız? şaşañız hayır olsun. Allah'a şükür. Cümlemizge. Eñ baştan işte biz bu topraq bazarı meselesini laf etemiz bugün bütün kün. İşte siziñ tüşünceñizge köre, ki mende böyle bir isler peyda oldı. Sizce, bu topraq meselesi altında bu mesele muzakere etilgeni vaqıt eñ müim başqa bir meselelerni unutmaylarmı? Nu, baqıñız, topraq mesele, bu müim mesele, ebet, er zaman edi bu müim mesele, çünki, belkim, teleseyircilerde aqlında var, nasıl topraq mesele, biz, qırımtatar halq, bu tüşündi bu meselege, çünki topraq almaq içün, ev qurmaq içün, soñ Aqılında var, sizde a bu raspayevaniye olğan edi doqsanıncı senelerde, o zamanlarda qırımtatarlar ne qadar kötergen ediler. Baqıñız, bu diskriminatsiya olayatır qırımtatar halq aqında, çünki anda bu anda raspayevaniye zamanlarda olar ne yaptılar? Kim sovhozda ya da kolhozda çalışqan edi, aman qırımtatarlar çalışmadı, çünki qaytmağa başladılar doqsanıncı, 89-ncı ve doqsanıncı senelerde, bu birinciden, ekinciden, işke almadılar qırımtatarlar, bu, bu qıyın mesele edi. Ekinciden, kim ya da, ya da oca, ocalıq yapqan ediler köylerde, aman, ebet, qırımtatarlar mına Statistika boyunca, sürgün yerlerde, bu deportatsiya yerlerde, qırımtatarlar 70% şeerde yaşağan ediler, 30% köylerde yaşağan ediler. Qırımğa qaytqan soñ 70% nufusnıñ, qırımtatarlarnıñ nufusnıñ köylerde, köy nufusı oldı ve şeerlerde 30%. Baqıñız, soñ nasıl yaşamaya kerek? Ebet, köyde yaşamaq içün topraq almaq kerek, topraqnen çalışmaya kerek. Raspadiyevaniye o zamanlarda qırımtatarlarğa vermediler, çünki kolhozda çalışqan adamlarda ya da bir yarım, ya da eki, ya da üç gektar topraq verdiler. Aman qırımtatar asıl bir şey almadılar. Soñ, onıñ içün 2000 senelerde başlandı kene bu Yañı samozahvatlar, topraq mesele, çünki köylerden başladılar bizim halqımız, bizim semetdeşlerimiz kelmege ya da tamır yerlerge, ana, ana-baba ya da dedeler yaşağan yerlerge qaytmağa ya da Aqmeçit yanındaki, çünki iş tapmaq içün o biraz yengilce ve bu yaşayış öyle, bu iş olmasa, yaşayış olmaz. Amma siziñce, biz köremiz ki, şimdi Qırım işğal etilgen, Yani anda, işte, nasıl istemesek de, Rusiye qanunları mecburiy şekilde çalışa. Mına siziñ tüşünceñizge köre, bu açıq bazar qanunıñ qabul etilmesi qırımtatarlarnıñ menfaatınamı ya da yoq? Kelecekke, elbette ki, köz taşlasaq, Qırım işğal etilgen soñra. Doğrusı aytsam, şunca bu qıyın mesele, bu meseleni daa ögretmege kerek, çünki, ebet, bir taraftan, bu açıq yapmaq içün, topraq almaq içün ya da bazar, açıq bazar etmege açıq olsa da, bir taraftan, ebet, biz köremiz, mında, mına, Ukrainada bu daje işğal evel, İşğal evel öyle oldı. Bu kirağa alalar ya da soñ basqı eteler ve ilâhre. Aman, ebet, Qırımda bizim semetdeşlerimiz da kirağa alğan ediler toprağı ve çalışqan ediler. Başqa taraftan, Şimdi eger açıq satmağa başlacaqlar, ebet, bu agroholdingler kelecekler, bu quvetli agroholding. Ebet, Ukrainada böyle quvetli agroholding yoq. Ve nasıl olacaq, nasıl bu qıyın mesele ve men belesem, bu meselege aşıqmağa o qadar kerekmi. Aman, aman, bu Ukrainada bu mesele er zaman, bütün mustaqillik alğan soñ bu mesele kötergen ediler. Endi 28 yıldan berli köterile. Ve bu mesele aqqında söylediler. Bu tam zamorozit bu mesele, biraz toqtatmaq, soñ daa baqmay, tüşünmek kerek. Aman biz köremiz, Yavaş-yavaş topraq satalar, çünki meselâ, mriye meselâ, mında Saudit Arabiyastan bir şirketi yaptılar ve olar toprağın başladılar almağa, aman 30% bu qanunsız toprağı, çünki olar añlamadılar ne öyle şey Gri bazar toprağı olğanı er kes bile. Mına keliñiz, daa müim meseleler sırasına keçeyik ve siziñ aslında bu bu meselede siziñ fikirleriñizni de eşitmege ister edik, çünki siz aynen bu meselelernen ekseriyetnen oğraşasız. Bu Birleşken Milletler Teşkilâtında malüm olğanı kibi, bugün Qırım boyunca rezolütsiyanı, demek, qabul etmek kerekler ve atta şimdi Birleşken Milletler Baş Assambleyasınıñ toplaşuvı olıp keçe ve yaqın zamanda, işte bu kün, bu aqşam olar Qırım boyunca rezolütsiyanı qabul etmeli. Demek, bu rezolütsiyada neler talap etile, neler yazıla, keliñiz anda Ukraina daimiy temsilcisiniñ spikeri ne aytqanını diñleyik. Rusiye Federatsiyasından Qırımda anda ealini yerleştirmek ve mecburen şekilde köçürmek vastasınen demografik vaziyetni deñiştirmemege talap etemiz. Terrorizmde qabaatlanıp, kütleviy şekilde faallerniñ, hususan Qırım birdemligi teşkilâtı azalarınıñ tutulmasını takbih etemiz. Rusiye ordusına devam etken çağıruvnı ve barmağa red etkenlerge qarşı açılğan cinaiy davalarnı takbih etemiz. Tezden özleriniñ fikirlerini ifade etken ve bu sebepten taqip etilgen insanlarnıñ azat etilmesini, qanunsızca tutulğan episi Ukraina vatandaşları azat etilmesini talap etemiz. İşte, böyle talaplarnı diñledik şimdi, demek, bu rezolütsiyada ne yazılğan? İşte, sağ taraftan, sayğılı dostlar, biz köremiz, BMT Baş Assambleyasınıñ toplaşuvı şimdi ötkerile ve, demek, onıñ neticeleri, kim rey berdi, angi devletler rey berdi, angileri qarşı çıqtı, angilerini sükünetini saqladı, bularnı biz, elbette ki, taqip etemiz ve sizlerge aytacaqmız. Er sene, Eskender ağa, demek ki, böyle rezolütsiya qabul etile. Bu endi dörtüncimi, Er sene beşincimi? degil. Birinci rezolütsiya, bu beşinci, qısmet olsa, Beşinci olacaq. rezolütsiya. Birinci rezolütsiya oldı 2014 On dört senede. senesi. Aman o, bu sıñırlar aqqında, Ukraina mustaqillik aqqında oldı bu birinci rezolütsiya. 2015 senede rezolütsiya olmadı, daa asıl bir şey olmadı. 2016 senede birinci sefer oldı Rezolütsiya bu aq insan aqları aqqında, Qırım insan aqları aqqında ve 2017 oldı, 2018 eki rezolütsiya çıqardılar, bu militarizatsiya aqqında ve insan aqları aqqında ve bu sene bu militarizatsiya aqqında qabul ettiler. Ve men bilesem, bu da rezolütsiya insan aqları aqqında rezolütsiya qabul etecekler, çünki üçünci komitette qabul ettiler. O köre, eger üçünci komitette çıqsa, ebet, General Assambleyada da baqacaqlar. Neyse, biz köremiz ki, bu seneniñ, yani bu künlerniñ rezolütsiyasında çeşit türlü talaplar Rusiyege qarşı beyan etildi. Aq qorçalavlarından başlap, ordularğa çağıruv meselesine qadar talaplar seslendirildi, demek, bu rezolütsiyada. Mına siz aytıp keçtiñiz, beş rezolütsiya, demek, qabul etildi. Lâkin iç birini Rusiye Federatsiyası bu künge qadar ale daa yerine ketirmedi. Siziñce, Rusiye Federatsiyasını, eger ki bugünki rezolütsiyada qabul etilse, ki siz aytasız, qabul etilecek 99 faiznen. İnşallah, inşallah. Men, men bilesem, 60, 63 ya da 65 rey verecekler, destek etecekler ve men beleson bu rezolütsiya keçecek. Amma nasıl bu dinamik, dinamik baqanda biz ne köremiz? Biz köremiz, bu stabilni qarşı 26, 27 memleketler rey vereler. Soñ qol tutalar 65, 63, 70 öyle ola. Tek 2014 senede 100 memleketler qol tuttılar, çünki bu birinci rezolütsiya oldı. da A ne Ukraina içün mesele azlaşa, aqqında. siziñ tüşünceñizge köre, Ukrainanı destek etken memleketlerniñ miqdarı? Baqıñız, bu insan aqları biraz başqa rezolütsiya, militarizatsiya aqqında biraz başqa. Aman insan aqları aqqında baqmağa mülkün baqmağa, ebet, çoq dünyada var başqa memleketler, olar içinde de insan aqları da problem çıqalar. Mende böyle sual peyda ola, Rusiye yahşı çalışamı, bizmi yaman çalışamız? Memleketlerniñ No, baqıñız, bizde eñ eñ müim mesele, bizde bu biraz statistik ya da kim koalitsiya, kim bizge qol tuta. Bu eñ eñ büyük mesele, çünki 38, 39 Memleketler biznen beraber, Ukrainanen beraber bu leyhanı azırla, azırlay ve bu leyhanı Üçünci komitetke köstere ve Generalnıy Assambleyağa köstere. Bu müim mesele, çünki bu bizim koalitsiyamız. Ebet, anda Batı memleketler, olar yardım eteler. Ekinciden, Meselâ, Saudit Arabistan, olar bir bir sene qol tuttılar, ekinci sene vazgeçtiler, bitaraf oldılar, üçünci sene, meselâ, asıl iştirak etmediler. Ve, meselâ, Azerbaycan ne yapa? Azerbaycan er zaman bu rey vermek içün zamanında olar kiteler ya da sigara içmeye, ya da bir şey bilmeyim, ne yapalar. Çünki Türkiye bu printsipial pozitsiya. Çünki Türkiye başından söyledi, bu printsipial pozitsiya, biz Ukraina bu sıñır boyunca qol tutamız ve insan aqları aqqında bu qırımtatar mesele, onıñ içün Türkiye bu meselede printsipial pozitsiya, er zaman qol tuta. Militarizatsiya da qol tuttı. Em 2018-nci senede, em 2019-ncı Bu senede. sefer sizce Türkiyeniñ pozitsiyası Men nasıl belesem, olacaq? Türkiye qol tutacaq, rey berecek, çünki, bilesiz ki, ebet, Türkiye özüñ yerinde bu biraz qıyın mesele, çünki anda bu territorial lider olmaq kerek. Aman, ebet, Rusiyeniñ tecere yapmaq kerek, çünki biraz quvetli olmaq içün. Ebet, Amerikanen ve Avropanen biraz problemler var, aman Türkiye bu NATOnıñ azası ola, bu bu müim mesele. Onıñ içün, men belesem, Türkiye bu taraftan printsipial pozitsiya olacaq ve qol tutacaq Mına biz bizlerge. siznen aytıp keçtik, demek, bu rezolütsiyalar ne aqqında, angi anda talaplar Rusiyege qarşı seslendirile, lâkin siziñ tüşünceñizge köre, çünki iç bir rezolütsiyanıñ talabını Rusiye Ale daa yerine ketirmedi, qulaq bile asmadı. Siziñce, ne yapmalı ki, bu rezolütsiyanı qabul etken, qol tutqan devletler Rusiye bu talapnı yerine ketirsin? No, birinciden, men aytmağa isteyim, ebet, bu rezolütsiya, Generalnıy Assambleya rezolütsiyalar, bu rekomendatsion, rekomendatsion harakter bereler, rekomendatsionnıy harakter, rus tilinde aytqanda. Ebet, bu biz köremiz dinamika, er zaman biraz 2016 senede, meselâ, birinci sefer bu yuqarı seviyede Birleşken Milletlerde söylediler, bu Rusiye okkupant demek sözü çıqtı. Soñra bu Milliy Meclis aqqında çıqtı rezolütsiyada. Soñra biz köremiz, bu diskriminatsiya aqqında, bu etnik diskriminatsiya aqqında. Bu sene olar köstereler demografik mesele, bu müim mesele ve bıltır üç adlar yazdılar, çünki rezolütsiya adlar yazmaq içün bu pek qıyın mesele, bu çoq diplomatik işi. Onıñ içün men, baqıñız, ebet, Emir-Üsein Kuku, qırımtatar temsilcisi anda oldı bu rezolütsiyada. Aman, yazıq ki, Emir-Üsein Kuku daa serbest olmadı. Amma sualine cevapnı eşitmedim. Ebet. Ne yapmaq kerek ki, Rusiye bu talaplarnı yerine ketirsin? Olsun rekomendatelnıy harakter, lâkin kene de talaplar bar da. Baqıñız, bu em tarihiy, em siyaset taraftan, bu rezolütsiya Generalnıy Assambleya. Aman, başqa taraftan baqıñız, bu sene 2019 sene mahkemelerde Ukraina ğalebe aldı Rusiyadan. Birinciden, bu Mejdunarodnıy tribunal po morskomu pravu. Baqıñız, Rusiye kösterdi özü nufusqa, nufusqa kösterdi, biz yapmaymız öyle. öyle bu kerekmi bizge yapmağa? Aman, yavaş-yavaş yapıp oldı, çünki em arbiy, em gemiler, arbiy gemiler serbest etti, qaytırdı ve bu moriki, deñizcilerni serbest etti. Ekinci taraftan biz köremiz, bu mahkeme, halqara mahkeme, Bu Ukraina Rusiyağa qarşı anda eki konventsiya boyunca aqqında, bu diskriminatsiya ve terrorizm qol tutuv içün konventsiyalar baqqanda, ebet, bu yurisdiktsiya taraftan devam eteler. Baqıñız, bu em siyaset, em yurisdik taraftan, protsessual taraftan biz köremiz, yavaş-yavaş devam etemiz ve Er, er böyle şey, rezolütsiyalar bu sanktsiyalar aqqında da aqıl bere. Ve biz köremiz, sanktsiya, sanktsiya devam ete. Ve sanktsiya, amma küçleştirmeyler. Devam ettireler, çünki bilesiz, maña öyle kele ki, Ukraina diplomatiyası olsun, siyasetçiler olsun, bütün faaliyetini bu sanktsiyalarnı tutmaq içün yapa. Olarnı küçleştirmek içün degil de ki, çünki o devletlerniñ de Rusiyege binaen özüniñ ticariy böyle menfaatları bar. Yani yapqan faaliyet bu sanktsiyalarnı tutmaq, yani olarnı qaldırmaq, öyle şekilde devam ettireler, şübesiz. Ya da daa quvetleşmeye kerek bu sanktsiyalarnı. Amma quvetleşmey de, köremiz. No, baqıñız, mına yaqın zamanlarda oldı bu Yujnıy ve Severnıy potok, Kuzey potok aqqında ve da Amerika taraftan yañı, yañı, yañı sanktsiyalar olar yapalar, eteler. Ve bizlerge ebet, no, nasıl, kimse, kimse savaş yapmacaq Rusiyanen. Şübesiz. Çünki bu, no, bu aqılsız şey. Ebet, basqı etmeye Rusiyağa kerek. Aman biz köremiz, meselâ, 26 memleket Rusiyanı qol tuta. Biz köremiz, 26 memleket içinde anda Kitay, Çin, olar bu Sovet Bezopasnosti OON postoyannıy çlen ola. Ve biz köremiz, bu, bu bütün, bütün siyaset mesele, meseleler ve tek Batı dünya Basqı etmek içün olarğa da bu qıyın mesele. Onıñ içün bizlerge kerek devam etmek içün böyle böyle rezolütsiyalar fayda bere. Men savaş aqqında aytmayım. Misal olaraq, siziñ tüşünceñizge köre, ne içün Birleşken Milletlerniñ esas ofisi yanında qırımtatarlarnıñ böyle piket teşkil etmey talaplarınen? İşte, alğan rezolütsiyalarıñızğa Buyurıñız, olarnı Rusiye yerine ketirmesi içün bir faaliyet yapıñız. Belki de böyle piket, bir aktsiya Birleşken Milletler yanında teşkil etmek kerek. Ne, siz çoq güzel sual berdiñiz. Ebet, bu bizde Dünya qırımtatar kongressi bar. Ebet, bizde em Amerikada, Nyu-Yorkta qırımtatar diasporamız bar. Ebet, biz, no, men şahsiy özüm fikir aytacam ve da, biz nasıl da, çünki biz bütün dünya, bütün yıl, bir yıl devamında biz yaptıq, bayraqnen birleşken Liberate Crimea ve bu Birleşken Milletler binasınıñ yaqında ne qadar çoqça böyle aktsiyalar yapsaq, o qadar faydalı olacaq. Siz çoq doğru söyleysiz ve men bilesem, Bu aktsiyalarnıñ devam etmeye kerek ve bu aktsiyalar tek bir kün yılda degil, asıl ya da yigirmi altıncı fevralda olsun, on sekizinci mayısta olsun, beşinci dekabrde olsun, onuncı dekabrde olsun, bu böyle künlerde ve bu rezolütsiya yapqan zamanlarda da çıqmaya kerek. Men qol tutam, bu pek Müim mesele, çünki çoq diplomatlar ve siyasetçiler söyleyler, siziñ problem körmek içün ve yardım etmek içün ve aktiv iştirak içün biz küreş körmege isteymiz. Bu küreş, mence, biz alışıqmız böyle meselelerge. Onıñ içün BMT, Birleşken Milletler yanında aktsiya teşkil etseñiz, meni de almağa unutmañız. Onıñ içün siziñ aqqında ve menim aqqında Olar davalar açalar. Aqyar meselesini de muzakere eteyik, çünki Bogdan Yeremenko, Sluga naroda firqasından millet vekili, Aqyar mahsus. statusı lâğu etilmesi içün qanun leyhasına deñişmeler kirsetilmesi kerek olğanını profil komitet reisinen tasdıqlağan. Keliñiz seyir eteyik. Menimce, rus şeref şeeri olğanından başqa bir manaçıq olmağanı kibi, bu şeerniñ Qara deñiz flotunıñ esas bazasıdır. Lâkin Rusiyeniñ Qırımda Qara deñiz flotunıñ bazası yerleştirilüvi boyunca añlaşmadan çıqqanından soñ Ukraina içün bu argumentniñ endi iç bir manası yoq. Profil komitetiniñ reisi Andrey Kloçkonen laf etken soñ ekinci oquvğa Aqyar şeeriniñ statusı boyunca deñişmelerniñ Qırım işğalden azat etilgen soñ kirsetilmesine añlaştıq. Bu meseleni da Qırım Muhtar Cumhuriyetinde Ukraina prezidenti temsilcisi Anton Korineviç de izaatladı. Onıñ fikirini de diñlemege teklif etem. Aqyarnıñ mahsus uquqiy statusı 2014 senesi Qırım işğaline yol açqan faktorlardan biri edi. Ukraina territoriyasındaki aynen bu şeerde başqa devletniñ arbiy bazası yerleşkeni bizim territoriyalarımıznıñ kelecekte zapt etilmesine, cenk başlatılmasına, halqara arbiy qavğa yüz bermesine, devletimizniñ bazı qısımları işğal etilmesine yol açtı. Sizge nasıl yani bu teşebbüs, Aqyar şeerini mahsus statustan lâğu etmek? Bu yahşı teşebbüsmi sizce, degilmi? Baqıñız, bu, bu da pek qıyın mesele. Ne sebepten men böyle aytam? Çünki baqıñız, neçün Aqyarda status, status oldı? İşte rus şeeri. E, çünki rus şeer, bu doğru degil. Dep aytaylar. E, o zaman çünki rus flot, arbiy, arbiy, no, flot oldı. Onıñ içün biraz kontrol yapmaq içün biraz kerek edi Kiyevden qoymağa kim tutacaq böyle iş tutacaq. Meselâ, Sevastopolde, Aqyarda, anda olar saylav golovanıñ saylav etmeyler, reisniñ saylav etmeyler ukrain zamanlarda. Onıñ içün bu administratsiya qoymaq kerek edi, çünki biraz kontrol yapmaq içün. Endi baqıñız, ebet, men, ebet, Sevasto, Aqyar bu Qırım territoriyada, ebet, doğru yapmaq içün, bu, ebet, Aqyar Muhtar Krım Muhtar Cumhuriyeti içinde olmaq kerektir. Aman, aman, baqıñız. Üç-dört daqqamız qala, men qısqadan ister edim cevap bermesini. Qısqadan, baqıñız, bu, men bilesem, daa ögrenmege kerek bu mesele ve aşıqmaya kerekmi, çünki işğalsiz yapqan soñ, bu integratsiya yapqanda, anda, baqıñız, 300 biñ qadar, 400 biñ ruslar yaşaylar. Olar, ebet, siyaset taraftan bütün Qırım Muhtar Cumhuriyette iştirak etecekler ve ve siyaset taraftan, Rusiye taraftan basqı etecekler ve qırımtatar halqını ve ukrain tarafdarları da azca olacaqlar. Onıñ içün olarnıñ status yapmaq kerek ya ya qaldırmaya kerek, bu bu olarnı tutmaq içün kerektir. Çünki bu beşinci kolonna olacaq ve büyük problem olacaq. E, bunı demek ki, çoq semereli şekilde bu sual üzerinde çalışmaq kerek. Men daa şunı qayd etmege ister edim, Ukraina baş naziri Demek, şöyle meraqlı bir haberni bugün bildirdi. Aytqanına köre, demek, Rusiye territoriyasına Ukraina vatandaşları endi sadece çetel pasaportlarnen barıp kele bilecek. Keliñiz, baş nazirni diñleyik. 2020 senesi birinci marttan başlap Rusiye Federatsiyasınen sıñır keçüvi sadece çetel pasportınen kerçekleşe bilecek. Bu protsedura Ukraina territoriyasından Rusiyege ketken Ukraina vatandaşları içün çalışacaq. İşte, ne içün şimdi? Keç degilmi? Doğrusı aytsam, men añlamayım böyle mesele içün, çünki bizde qanun bar. Bizde qanun bar, bu işğal territoriya, Qırım ve Sevastopol qanunı bar, anda onuncı madde, anda yazılmış. Ebet, eski pasportlarnen ya da ukrain pasportlarnen ya da başqa da vesiqalarnen köstermek içün bu bizim ukrain vatandaşlar em o taraftan, em bu taraftan keçmek. keçmeye mülkün. Onıñ içün men bilesem, bu işgal Krım aqqında keçmez, bu mesele aqqında ve eski pasportlarnen keçmeye mülkün. Aman eger öyle yapsalar, bizim halqımızğa bu pek qıyın mesele olacaq, Amma bunda işğal etilgen territoriya aqqında söz ketmey, aslında Rusiye territoriyası Rusiye aqqında. territoriya, Qırım bu Rusiye territoriya degil, ukrain qanunlarla bu işgal territoriya, onıñ içün men bilesem, bizim halqımızğa bu problem olmaz. Aman, ekinci taraftan biz baqmaymız, rus, ruslar taraftan, ruslar kelse Rusiyadan, rus vatandaşlar, Rusiye pasportlınen, bu zagranpasport degil, bu içiniy pasportnen, Soñ olar kelecekler ve viza mesele çıqmacaq, çünki viza mesele köstermediler. Ebet, bu nasıl şey, men añlamayım. Ukraina vatandaşları demek, Ebet, Ukraina vatandaşlar tek pasaportnen anda ve mında kelmek içün. Ve men bilesem, bu Zarbiçaniy mesele var, anda varmaq içün biraz, men bilesem, bir kontrol yapmaq içün ya da bir şey. O, men bilesem, o taraftan yapalar. Aman, men, bu, olar söylediler, aman, bu qararı şınçıq bir yerde yoq, ya da postanova, ya da rişeniye Kabineta ministrov. Soñ bu vesiqa köstergen soñ, baqan soñ bir analiz yapacamız ve teleseyircilerge ve sizge daa haber eterim. Sağ oluñız. Eskender Bariyev, Milliy Meclis azası, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı studiyamıznı musafir eti. Teşekkürler. Biz ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz, sayğılı arqadaşlar. Bir qaç daqqadan ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone oluñız, anda abonecilerniñ miqdarı 100 biñden ziyade olsa, Roskomnadzor bizlerni blokağa alıp olamay. Körüşkence. Робота у Верховній Раді розблокована. Після.